The Colombian Caribbean Spanish dialect. Español costeño colombiano. Numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Greetings. Hola, ¿cómo está? ¿Todo bien? Todo bien. ¿Y tú? Buenos días, buenas tardes, buenas noches. Hasta luego. Adiós. Chao. Por favor. Gracias. De nada, con mucho gusto. Words and phrases. Vaina. Guineo. Pitillo. Tengo filo. Estoy emputado. Estoy 315. Estoy peao. Estoy enguayabao. Estoy full mamao. Papagayo. Llave. Cuadro. Vale mía. Parranda. Caseta. Vacile. Estoy camellando. Echar los perros. Traga. No joda. Irá. Está mamando gallo. Billullo. Garnatá. Que jopó. Esta mosca. Por si las moscas. Patilla. Pues ya el burro. Cerquítica. Fotico. Cafecito. Mira pa' ver. Cují. Durango. Nevera. Armar bololó. Sollao. Arrebatao. Bacano. Chévere. Cipote. Del putas. Monocuco. The wren. El cucarachero. El cucarachero tenía su nido en el cobertizo del carro. Una vez los dos mayores salieron volando, querían conseguir algo de comer para su cría y dejaron a los pequeños solitos. Después de un ratico el padre cucarachero regresa a casa. ¿Qué ha pasado aquí?, él dice. ¿Quién les causó daño, niños? Están todos aterrorizados. Ay papá, ellos dicen. El coco acabó de pasar por aquí. Se veían tan feroz y horribles, se quedó mirando nuestro nido con sus cipotes ojos. Eso nos asustó tanto. Ya veo, dice el papá cucarachero. ¿Pa' dónde arrancó? Pues, dicen, bajo a ese camino. Esperen, el papá cucarachero dice, lo voy a perseguir. No se preocupen ya, niños, lo voy a atrapar, así vuela tras él. Cuando llega a la curva, es el león que está caminando por ahí. Pero el cucarachero no tiene miedo, se posa sobre la espalda del león y comienza a regañarlo. ¿Qué negocio tiene viniendo a mi casa?, dice, y aterrorizando a mis hijos. El león no le está mosca y sigue caminando. Eso hace que la boquitica lo regañe aún más ferozmente. No tienes por qué estar allá, te lo digo. Sí, y si vuelves, él dice, pues ya verás. No lo quiero hacer realmente, dice y finalmente levanta una de sus piernas, pero te rompería la espalda con mi pierna en un segundito. Entonces él vuela de regreso a su nido. Ya está, niño, dice, le he enseñado una lección, no volverá.